kai torbonono subana buino hamjakma tongkhe kai torbonono hamjakna buino khairokma tongkhe kai torbonono khairona buino borokno ta tipra ma thasung nabrok kuri jaba nai ro jala ha borokno samu pusare ro nai nabrok hulu no okay borok tongjanai robu kuri tongjanai robu sajanai robu kuri okay borok nai robu ta chara ro nai samu no thangnai ro borok bo thuijala ha thuimani bo atta ro nai na thuimara theinani tama kalai thuinani mama kalai bo aku apa log ari gandang hati ro log gandang lai bon mama kalai ta ning tama kalai bai thimani ro baro takto telang lai ha sari bo sata ro tekanai mama sata ro kanai na sata ta sukuno hote boro sung telang lai ha la oro jible so la ha apa ne sung doctor chini bukha bai chung da hanai hi an bai no sung ma khangnai hi doctor telang lai ha borok doctor se khai nai la ha kare khai sajang ha borok pusko dan khai di hi hola ha apa sung khai lai ya khai ka sung chini sung so la te phi la ha ka bai no ba ba su ko sa wa puila sakang media person no belakha hambai maru tini ora sini rayo bisio phaiwi sini thaitangjak sobita konna jama teni naunu khna phaiwi tini coverage khai mane bangai naidi sing thangnai रविबार थैथांखा अमन सराय नुनो सराय नायबायदि जतनो लुकुरक बर बेलेखे सुगिया सराय तो 6 বছর 13 বছর सराय उमांगनि बुमा बुफाक्रिखा बुफांखा 5 বছর आगे मायं बैका थारै थैखा ताबो थांनाय बसकां थांनाय रो रयबादिनो बनि बुमाबो थैथांखा इंखे बरकनो ताबो सर्वहारा उ सर्वहारा न चिनि तिति एदिसि हाफांनि इंगै sini biskila bangmani sini CM sa Puno Chandra bono khas hoya ngai bono subasu khaikha kombol 5 kan tei 3 bu rofhaikha tei sini edisi hapano belai belai kha hambai marubu sugya jorawo ama haikha logerawi subasu khaipai mani bangai tei sini bobagra no bo amanu kha belai khene khabai khubai hambai maya pharu tama hunai ba sini ha bobagrani nahar mu amanu sini kreino khungrok no nahari subawi buskango tilangai tongo tini serai mangni roni bobishot ekdom kreikha hi humanu boroni buma mo kreikha bufa bo kreikha sorbo hara klaje borok